Aqyuif aqnyir deuq yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de. Iqnan khawfni maersar-anr bae jawr ma lawr. Khawf shuif dovle-eu nae yawqha navluf-anr bae dawqcawq tiqpov par puq ma. Iqnan khawfni ardanq bae-eu heukhof lafkhoer mirtsaq-anr ya oekeuv-awr nae ya hawle-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq aqjeq mirnae aernar, gar daqyan tiqdeuq mirtsaq-anr bae hawlar mawf nya laer aer-eu mirnae, mirtsaq-anr bae oekeuv taq nae jawr ma. Aqyuif aqnyir deuq de, khawf shuif dovle-eu nae nawmaf tiqjeq-awr nar bawqtov tov nae yawshuif shuif laer maeqhu paw gharduq noeq noeq-aer jawr-eu taf nar, khawfni mirtsaq heugar heu tsanr yawr-aer muiq-eu tiqtsanr mae laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae aernaeq ma lawr. Aqduimaf lawr lo zeur nar lawr ngaq lo heu lawr-eq. Zeur nae-aq, 90 muir dzaeqni sar lawr-eq nar, dawqbir har ngeur sawr jir nae ngaq khof kof khof panq nar khawfni tiqlam dzaeqni dovle-aq lawr. Tiqlam dzaeqni nar nymr nar panq tsaev dzeur nae tiqhaeq ma ngawq nuf-eu nar, nymr nar arpoeq armyavni myaq nga aernar, 40 nae anq deuq maqanq dov nya nga. Aqyuif aqnyir deuq lawr nar teu baqda mirnae pyur tiqlam baf teu aryamq dzeur-ir nar, lo zeur-awq muir tov-aer aqduimaf ymq keuka awq muir heu zeur-eu taf nar arpoeq nar tiqnan sar tiqnan ga-ir nga aqduimaf siqnya mae lawr-eq. Nar aerkhawfni ymq loq baqda mirnae khawfni zeur zeur ymq deuq jawr mae lawr. Nar aerkhawfni mirtsaq lawnmr-aq yawmuiq nga laer aer le. Aqyuif aqnyir deuq aqjeq mirnae aer taf nar mirtsaq heu nar, nawr iqnan zeur nar lawr, tiqpov taer ngeur sawq maqbif naeq nya nar khawf par panq nya laer-euq nar zeur-eu taf nar nyiq khof smr khof laer dzeur-ir nar, heu arpoeq tiqnan sar tiqnan dav-ir nga. Aqyuif aqnyir deuq lawr-eq ngeur dzaeq maersar bae jav nar lawr, maersar heu nar khawfni mirkaq-awr tawf laer meuq daefdzaq lar-eu meuq pyeuf-eu baqda mirnae nymr nar ghawqmya ghaq lafkhoer paw jawr-eu deuq lawr lafnyir paw oedov oedov heulof jawrle-eu mirnae tiqnan sar tiqnan tsawrhaq yaq baer lar pu myaq lar laer heulof ghae mirnae-euq yawr-aer mar-aer muiq-eu yawr-aer mar-aer yaef-eu mirtsaq tiqtsanr pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq garma heugar lar-anr khawfni heugar nymr hawlof maqngeur-a lawr-eq, heulof tiv maqngeur-a. Heugar ถนนคลองชลประทาน laer-euq maersar lafkhoer janr taq-euq heu, khoerba meuq-eu nae-euq heugar keuvni tsoftsaf taq-euq mirnae nyiq sawr paeq aqyawfmaf พัฒนา gharduq ถนน heu garma heu tiqpaw dzer 20 maer 20 maer laer-euq janr taq nga. Aqyuif aqnyir deuq bar lo naq gar keuvni-euq ถนนคลองชลประทาน-anr bae anr-a lawr-eq, daema heu khawf dawqtawv ngeur mae. Aqgar saqpar par nav-eu taq gar keuvni heu mirnae yawr-aer mar-aer jer. Aqyuif aqnyir deuq lawr-eq nyiq sawr paeq garma oeq kanr ngaq kanr kof kanr khawfni janrnya gharduq aqyawfmaf taqtaq-euq mirnae heugar nae lar anr laf-eu taf nar lawr, khawfni mirtsaq khawfni garma gar dawqtawv jav mae lawr. Nyiq sawr paeq heu dawqtawv garma pyeuflar jir nar mirtsaq heu dawqpae nyiq pav-aer tif lar mae. Aqyuif aqnyir deuq de, nar teumirnae nawmaf dawqpae zeur mawf-eu maqaer ghanrcae lafkhoer zeur mawf-eu maqaer khawfni jav mae laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae jagaq naeq-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae maersar dawqpae jawr-eu deuq maqaer, maersar mirtsaq tiqtsanr-eu nar zeur taq-awr nae ลงทุน mawf nya laer, nyiq sawr paeq anqjeuq dzaq gharduq khawf ngeur-a, nymr tsov nae jawr khawfni ngeur-a. Aqyuif aqnyir deuq de lawr, han yawr-aer muiq-eu mirtsaq tiqtsanr jav heu nar pu nae tawqtawv jav mae de lawr. Pu khawfni tsov tawf taq-euq mirnae guv har khawf maqya, miqdzaq khawfni dawqpae jav laer, garma lafkhoer khawfni yaef maer janr taq maqde lawr. Nar heugar lafkhoer jir ถนนคอนกรีต lawr, ถนนปูนซีเมนต์ พิรามิด heu khawfni shaev naeq ma. Aqyuif aqnyir deuq de lawr, โฉนด khawfni jav mae de, kurdaev deuq mae, bir-eu maqaer yawqjeq navluf khoertav khawfni yawqngaef-eu gar anq deuq yurdov naeq ma. Aqyuif aqnyir deuq lawr, gar ค่าโอนภาษี heudeuq dawqtawvluf-aer ma. Teumirnae larkeuv-awr nae hawlar nya mae. 50 ตารางวา 200 dzaeq taef-awq jav, 60 ตารางวา 300 dzaeq taef-awq jav mae lawr-eq. Pyur ghawqmya anr nar khawf yawhuiq gheur uicuiv taef anr nar khawfni uicuiv taef zeur nya lawr. Nar เงินสด par bif nar khawfni par ga naeq ma siq. Aqyuif aqnyir deuq lawr, 1 ตารางวา teu 500 baf par ga naeq ma. Nar เงินสด bif deuq nar lawr, เงินผ่อน deuq nar khawfni smr khof aryamq lafkhoer arpoeq heulof-aer sawr nae, dawqbir aqmaq sawr ni-euq heulof-aer smr khof khawfni par bi ผ่อน ma de. Nar gar mawrlar heu khawfni ดอยนางนอน laer-euq yawhaw muiq armyanr dov lawr, วิว khawfni heulof muiq mae. Yawqnan navluf uqcif tawpaw-anr dzaeq irkanr khawf mawf ler mawf nya heugar oe nar lawr, heugar taef jawr paq-aer mae. Yawhaw muiq-eu baqda mirnae, teumirnae lar-anr nae hawkeuv lar nya mae laer aqyuif aqnyir deuq bae kurcawq ma de. Guiqlanq ma, yawmawr dzoer ma. Aqyuif aqnyir deuq guiqlanq ma de.